apha kwincwadi yokuqala kaSamuel chapter 4. Safunda ke khona from verse number 12 siphele ku-22. Yeza yamxelela u-Eli. Ke kaloku u-Eli ebeminyaka 98 ezelwe, amehlo akhe enorhatyazo engenakubona. Yathi indoda leyo ku-Eli, ndingulo uvela emkhosini mna, ndisabe emkhosini namhlanje. Wathi yena, kuhle ntoni na nyana wam? Waphendula umbiki wathi, asabile amaSirayeli phambi kwamaFilisti. Kananjalo babulewe kakhulu abantu. Kananjalo onyana bakho bobabini bafile, uHofeni noPhinehasi. Ityeya kaThixo ithinjiwe. Kwathi akukhankanya ityeya kaThixo, wawa esihlalweni sakhe, eqethuka ngomva ngasecaleni kwesango, waphuka ilungu lentamo wafa. Ngokuba indoda leyo ibiselixhego, inzima. Yayilawula amaSirayeli iminyaka 40. Ke kaloku umolokazana wayo umkaPhinehasi ebemithi ezakuzala. Wathi akuziva indaba zokuthinjwa kwetyeya kaThixo nezokufa koyise wendoda nokwendoda yakhe, waguqa wazala, ngokuba yamfikela inimba. Ngexesha lokufa kwakhe, abafazi ababemi phezu kwakhe bathetha bathi, musa ukoyika, ngokuba uzele unyana. Akaphendula, akakhathala koko. Wathi umntwana ngu-Ikhabhodi, esithi uzuko lumkile kwaSirayeli ngenxa yokuthinjwa kwetyeya kaThixo nangenxa yoyise wendoda nendoda yakhe. Wathi uzuko lumkile kwaSirayeli kuba ityeya kaThixo ithinjiwe. Cela sivalamele. Bawomhle osezulwini, osethembekileyo, Thixo omhle onamandla onke, sisithoba ngosesandleni sakho. Thetha nathi Nkosi, thetha nenhliziyo zethu, thetha nomphefumulo wethu, siqondise, sibonise Nkosi, siphume sikuvile nakumzalwane wam Nkosi, sibekele ngamandla kaMoya weNgcwele. Alithetha liphimisele lonke icebo lakho ngegama leNkosi Yesu Kristu. Nami ke xa ndizawuhlala phansi nganelizwi lenkosi, andizunaba, ndiyabulela noko. Ndingumuntu othintithayo, andithethi kakhulu. Ithi iBhayibhile ke, luhlanga uIsrayeli olu ngabantu bakaThixo, ngabantu bomnqophiso, ngabantu besithembiso, ngabantu luhlanga uThixo awazivulela lona emhlabeni. uThixo wathi xa ethetha noAbraham, wathi owam umnqophiso, wathi ndawubeka kuyisakhe oyawuzalelwa nguSara ngeli xesha nyakenye. Ngabantwana bomnqophiso, ngabantwana bophawu lukaThixo apha. Uthi xa ethuma uMoses, uthi bandulule. Uthi yakuFaro, uthi bandulule abantu bam amaSirayeli bayondikhonza. Kodwa siva isimanga sokuba baphansi kwesandla sotshaba. iBhayibhile ke iyasixelela kakuhle xa sifunda incwadi yabaGwebi chapter 3 ukuba amaFilisti la ngenye okanye ngabanye bentlanga uThixo ababashiyayo emhlabeni ukuba afundise amaSirayeli. Imfazo wayesithi uThixo xa efuna ubaqeqesha kuloo nto, ithi iBhayibhile athathe amaFilisti. Uba siyakhumbula ngexesha likaSamson, ithi iBhayibhile baphinda oonyana bakaThixo benza obubi emehlweni kaYehova. Ithi iBhayibhile uThixo wabanikela esandleni samaFilisti. Hayi ngoba bengabathandi, kodwa kunexesha elithile apha kufunekala into yobana uThixo ake
ukufundisa abantu. Ukufundisa kwakho uThixo ngamanye amaxesha kuba khona nokufa phakathi, kuba khona nenhlungu phakathi, kanti ngalo lonke ixesha uThixo akakuzondi ukufaka eklasini. Amasirayeli aseklasini, ithi iBhayibhile sikhona isizathu. Xa sifunda phangentla kuthiwa kungenxa ka-Eli. Umbingelela ithi u-Eli akazange abaqeqesha abantwana bakhe. Siyabulela ngokuba usathetha nathi namhlanje. Amen. Wayengafani noYobhi. Ithi iBhayibhile uYobhi yena wayesithi onyana bakaYobhi babeyithanda ipathi. Bebathi xa begqiba kwenza ipathi, ithi iBhayibhile yena uYobhi abuye ayongqengqeza kuthi kwathi hleze babonile. Hallelujah. Bendingekho andizobathethelela, kungenzeka. U-Eli yena ithi iBhayibhile wabavula yena onyana bakhe. Ithi iBhayibhile babeyiphethe kakubi entembini. Wayengabanqandi. Jesus. Hallelujah. Ithi iBhayibhile wabanikela esandleni samaFilisti. Ndizawukhawuleza bethuna ngenxa yexesha. Ithi iBhayibhile banikela esandleni samaFilisti. Ithi bathi ngobesilwa, ithi iBhayibhile bazibona into yabana bayaphela. Sikhumbule ithi xa mayaphela uthi uThixo uthi ndiliphaphele ilizwi lam uba ndilenze. uThixo xa eyithethile into uyithethile. Ithi bazibona into yabana bayaphela, bacinga kanena sinoThixo omkhulu. Ithi iBhayibhile babuya bathumela amadoda eShilo. Isizathu sale ngqumbo kaThixo kumaSirayeli nguHofeni noPhinehasi. Onyana baka-Eli. Ithi kula madoda athunywa into yobana mabayolanda ityela umnqophiso. Ithi phakathi kwabo kwakukho uPhinehasi noHofeni. Le tyela iyasebenza. Itholwe ngabantu abaRoma. Ithi iBhayibhile njengoba beza nayo kwalaa cala lamaFilisti, ithi iBhayibhile beva into yobana ikhona ityela yomnqophiso. Ithi iBhayibhile boyika, abazange babuye ngamva, ngoba uThixo ubathumile. Ezinye izinto ngamanye amaxesha inguSathane. uThixo uvumile, useklasini. Besoyika benjalo, abazange babuye umva. uThixo ubathumile. Ungaqalekisi imeko uThixo ayithumele kuwe. Ithi iBhayibhile beva into yobana ikhona ityela yomnqophiso kaThixo. Ithi iBhayibhile boyika kakhulu ngoba bayawazi amandla kaThixo. Sivile ngamaThixo wabo bantu. Bathi yinto ntoni uthi saze safa ke ngoku ngoba kufike uThixo. Kodwa ngoku akasebenzi ngoba ubanikele. Ithi iBhayibhile banqotywa nalapho bafa. Ithi yathindwa ityela yomnqophiso. Ithi ke ngoba iBhayibhile kule ndawo sifunde kuyo, ithi kwabaleka indoda yakwaBenjamini. Ithi yabuya eShilo yabaxelela into yobana asisenawo amajoni, amadoda okulwa imfazwe kaThixo afile. Wathi kananjalo netyeya
ndingadayi. Ukuba ndingaphila kweli lizwe linje, ndiphila ngentloko yam enkulu yokuthemba, ngcono ndife. Ithi kanye kanye kuloo ndawo, ithi wafela apho, ithi iBhayibhile ngenxa yeendaba zokuthinjwa kwetyeya, khawukhusela ityeya. Ityeya yayixela ukukhona kukaThixo. Wayetyeya kwakukho amathambo kaYosefu. Wayetyeya kwakukho imana. Etyeyeni kwakukho amakwekwe. Etyeyeni kwakukho intonga ka-Aroni. Ityeya yayithwele amandla kaThixo. Andinolahlekelwa nguThixo. Ndiwabonile amandla akhe, andinolahlekelwa nguThixo. Kungcono ndife kunento yobana ndilahlekelwe nguThixo. Khawukhusela ityeya. Hayi kodwa ngoku ithi iBhayibhile sithwele nami, ithi iBhayibhile anazi na imizimba yaniyitempile yomoya oyingcwele. Hayi ayisakrwaywa ngoku, sithwele ngomzimba ityeya yomnqophiso kaThixo ingathinjwa. Ithi ke ngeli xesha inkosikazi kaPinehasi yayizaba nomntwana. Ithi iBhayibhile yathi Yova nayo ayizange ikhathalele yonke enye, ithi kodwa yathi Yova into yobana ityeya, khawuxhalele nje ityeya apha emhlabeni. Ixhala layo yayikutyeya umnqophiso kaThixo. Ityeya, ithi iBhayibhile ngelo xesha yathatha ngoba nomntwana, ithi negama layo yayinika le ntwana igama lokubana uzuko luthinjiwe. Ngoba ityeya yayiqwaya uzuko likaThixo, amandla kaThixo ayephaa kwityeya. Kwathiwa le ntwana igama layo ngu-Ikhabhodi. Uyithi ngoba ngoku uzuko lumkile, sizukiswa ngenxa yetyeya. Unikwa imbeko, uyahlonitshwa. Hayi ngoba inguwe, uhlonitshwa uThixo lapha kuwe. Ndikhumbula ngomnyaka uba uTsheziseke washumayela ngoYesu engene eJerusalem. Uthi bathatha amahlamvu, bakhulula iingubo zabo abantu, bazilahlela kwalo into yobana unyathela uYesu, kodwa zayike nguYesu banyathela phezu kwazo. Kwakungahlonitshwa yesile, kwakuhlonitshwa uYesu okhona phezu kwayesile. Ezinye izinto